Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat dimanapun Anda berada, jumpa kembali di channel Pesona Herbal. Semoga hari ini Anda tetap sehat dan diberikan kelancaran rezeki, amin ya robbal alamin. Pada kesempatan kali ini, saya akan berbagi informasi tentang resep herbal untuk mengatasi batuk berdahak dan berlendir. Nah sobat, untuk cara membuatnya, silakan tonton videonya sampai habis ya. Jangan lupa subscribe dan tekan tombol lonceng notifikasinya agar Anda mendapat update video kesehatan dari channel ini setiap harinya. Batuk adalah suatu reaksi tubuh terhadap benda asing yang masuk ke dalam saluran pernapasan. Biasanya, batuk dikategorikan yaitu batuk berdahak atau batuk kering. Batuk berdahak merupakan kondisi di mana tubuh menghasilkan lebih banyak lendir atau dahak pada saluran pernapasan. Hal ini kebalikan dari batuk kering. Video kali ini saya akan menjelaskan cara membuat ramuan herbal untuk mengatasi batuk berdahak. Batuk berdahak ini memang membuat tenggorokan terasa tidak nyaman, yaitu terasa gatal dan terkadang terasa seperti ada lendir yang menyangkut di tenggorokan. Dengan ramuan ini sobat, insya Allah batuk berdahak dapat diatasi. Bahan yang perlu dipersiapkan antara lain yaitu 3 batang serai, 1 buah jeruk nipis, dan madu secukupnya. Cara membuatnya yaitu 3 batang serai, cuci bersih dan rajang. Serai selain membuat cita rasa masakan menjadi lebih lezat, juga mengandung berbagai macam nutrisi seperti vitamin B, kalium, magnesium, dan zat besi. Serai mengandung zat antioksidan dan anti peradangan, serta minyak esensial yang dapat mengatasi dan mencegah berbagai macam gangguan kesehatan. Zat anti peradangan inilah yang sangat ampuh untuk meredakan batuk berdahak. Setelah itu, masukkan serai yang telah dirajang ke dalam 300 ml air dan tunggu sampai mendidih. Kemudian angkat dan saring. Lalu tunggu sampai menjadi hangat. Setelah hangat, masukkan perasan jeruk nipis. Oh ya sobat, Anda juga bisa menggantinya dengan jeruk lemon. Jeruk nipis ini mengandung vitamin C yang bermanfaat untuk menambah daya tahan tubuh, apalagi dengan kondisi seperti ini. Minyak atsiri dalam jeruk nipis sering dijadikan sebagai obat batuk alami karena dapat meredakan rasa gatal di tenggorokan dan suara serak akibat batuk. Barulah kemudian bisa Anda campurkan madu secukupnya. Minum ramuan ini selagi hangat sobat. Semoga dapat mengatasi dan meredakan sakit batuk berdahak Anda. Baiklah sobat Pesona Herbal, demikianlah pembahasan video kali ini. Semoga video ini bermanfaat bagi Anda semua. Jangan lupa like dan share ke media sosial Anda agar yang lain juga merasakan manfaatnya. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.